Выльгортса мӧдӧд номера школаын пансис «Учитель года» ставроссияса конкурслӧн регионса тшупӧд. Медбур ним вӧсна венласьӧны республикалӧн быд кар-районысь 20 педагог. Вежон чӧж найӧ кутасны петкӧдлыны, кыдзи найӧ кужӧны ладмыны челядькӧд. На лыдын и Шойнатыысь Елена Микушева, коді велӧдӧ челядьӧс матӧ кӧкъямыс во. Том педагог чайтӧ, сылы эм мый петкӧдлыны да эм мыйӧ велӧдчыны веськӧджык уджъёртъяслысь. Я считаю, что именно доброта раскроет сердце ребёнка, поэтому я всегда... Колӧ радейтны быд кагукӧс, и сэки сійӧ воссяс тэ водзын. Ме велӧда сиктса ныв-зонмӧс, а накӧд уджавны ёна кокньыд, зэв лабутнӧй дзолюкъяс. Конкурслӧн вит этап. Медся сьӧкыдыс — восьса урок. 35 минутӧн велӧдысьлы колӧ петкӧдлыны, кыдзи сійӧ кужӧ котыртны ассьыс уджсӧ. Самое главное в конкурсе было, есть, я думаю, будет. Конкурслӧн медшӧр этапыс — тайӧ урок. Буретш тані найӧ петкӧдлӧны, кыдзи кужӧны уджавны челядькӧд. 20 педагогысь ми бӧръям кӧкъямыс педагогӧс. Найӧ и кутасны ордйысьны Комиын медбур велӧдысь ним вӧсна. Комиын та кадӧ котыртӧны некымын педагогическӧй конкурс. Тайӧ «Учитель года России», «Коми велӧдысь», «Воспитатель года России», «Учитель-дефектолог России», «Педагог-психолог России», «Мастер года». Вермысьяслысь нимъяс позьӧ тӧдмавны апрель 26-ӧд лунӧ. Медбуръяс кутасны дорйыны регионлысь ним страна тшупӧдын.